Sayın Başkan hayırlı olsun. Şu tarafa dönersek Sayın Başkan. Biz mikrofonları tutarız böyle. Sizi şöyle alalım. Hayırlı olsun. Yani bütün arkadaşların demokratik bir seçim oluyor. Galiba katılımlar da iyiymiş. Daha evvel de söyledim. Bu seçim bir gündür. Seçimden sonra yeni yönetimin yaklaşık 1000 günlük icraat dönemi var. Hep beraber yeni başkanımıza, yönetim kurulumuza destek olmamız lazım. Beşiktaş'tan başka bir dostluğun olmadığını herkesin bilmesi lazım. İç çekişmeler Beşiktaş'a zarar verir. Biz bunu son süreçte sağlayamadık. İnşallah yeni dönemde yeni başkanla sağlanır. Var mı sorusu olan arkadaşlar?